Ça s'appelle Le Citronnier. Il paraît que quand il est mort, certaines parties de mon corps sont devenues toutes blanches. Il paraît que quand il est mort, j'ai demandé à ma tante si elle pensait que le sien et le mien étaient ensemble assis sur un nuage. Il paraît que quand il est mort, tout le monde a beaucoup pleuré. Il paraît que quand il est mort, il avait écrit une lettre à ma mère, mais personne ne l'a retrouvée. Il paraît que quand il est mort, la lettre a été jetée. Il paraît que quand il est mort, il dormait. Il paraît que quand il est mort, il revenait à peine d'Espagne et toutes ses malles étaient encore sur un bateau. Il paraît que quand il est mort, on n'a jamais pu récupérer les malles. Il paraît que quand il est mort, il est allé au cimetière, puis dans un jardin. Il paraît que quand il est mort, il est devenu un citronnier. Je ne me souviens de rien. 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 Il y a un avant, noir, vide, silencieux. Après, il y a ma tante qui me donne de la purée en imitant l'avion avec la cuillère à soupe. À partir de l'avion, à partir de la purée, tout est net. Chaque souvenir est là, limpide, pur. Les odeurs des placards, des gens, de la nourriture, les bruits, les chansons, les comptines, les voix, les rires, tout est là. Les couleurs, les imprimés, les fleurs, les pièces de la maison, les jouets, le jardin d'enfants, tout. Mais avant ça, rien. Rien. Tout noir. Je ne trouve pas un seul mot, un seul sourire, une seule image au fond de mon crâne. Il a bien dû me parler. Il a bien dû me chanter quelque chose, une berceuse, une petite chanson bête, me fredonner un air. Il a bien dû me donner à manger, me chatouiller le ventre, me caresser la tête, me bercer dans ses bras. Je ne trouve pas la moindre miette de souvenir au fond de ma tête encombrée de détails, de numéros de téléphone, de digicodes, de listes de choses à faire, de noms de gens sans importance, de protocoles bureaucratiques, pas la moindre étincelle d'un passé ensemble. 2 ans de vie commune, 24 mois disparus dans le néant, l'oubli et le vent. Disparu le temps. Disparu. Desaparecido. Longtemps, j'ai cru qu'il avait desaparecido. Disparu, en français, cela n'évoque rien. Un homme parti chercher des cigarettes, jamais revenu. Tandis que desaparecido, pour l'Argentin, l'Uruguayen, le Chilien, cela signifie séquestré, enfermé, torturé, assassiné, totalement effacé. Comme s'il n'avait jamais existé. Longtemps, j'ai cru qu'il avait desaparecido. Mais il paraît qu'il est mort en dormant. Il paraît qu'il se parlait en italien. Il a dû me parler en italien. Alors je me sens bête quand je lui parle en espagnol sur son nuage ou dans son citronnier. J'essaye parfois de lui parler en italien, mais c'est moins naturel. C'est la langue de mes grands-parents. C'est la langue de la nourriture, des pâtes, des pâtisseries, de l'huile d'olive, de l'ail, de la farine. La langue des photos en noir et blanc, des histoires démodées, des robes, des chapeaux, des parfums de naphtaline ou de lac dans les cheveux. Les joues qui sentent la poudre, c'est la langue des souvenirs, des tendresses, des coins de feu. Ça ne peut donc pas être sa langue. D'autres fois, je lui parle en français et je me rends compte qu'il n'a jamais appris le français. Il n'avait aucune raison de le faire. Et s'il était encore là, moi non plus je ne parlerais pas français. Nous parlerions italien, ensemble. Anzitutto, mi svesto. Tolgo i vestiti, uno a uno, tolgo il pullover, tolgo la t-shirt, tolgo la gonna, le scarpe, le calze, le mutande, il reggipetto. Mi svesto. Tolgo i capelli, tolgo la pelle, tolgo i muscoli, tolgo la carne, la sangue, i succhi, le ossa. Mi svesto. Tolgo le speranze, tolgo l'utopia, tolgo l'immaginazione, tolgo i sogni. Mi svesto. Tolgo l'amore, tolgo il dolore. Mi svesto. Tolgo i rumori, tolgo l'odore di morte, di pianti. D'abbigliamento, mi svesto e rimango nuda. Allora mi vesto, metto la musica, metto profumi di vita, di gioia, di festa e di godimento, mi vesto, metto l'affetto, metto un amante, mi vesto, metto chimere, metto illusioni, metto poesia, mi vesto e rimetto lo scheletro, la polpa, la cute, il sesso, mi vesto, metto un vestito, metto sandali, collana, nient'altro. Ed esco. Mmh.
Tomaré un café en un sitio de otros tiempos, y con el sabor de la soledad que me persigue, escribiré los versos hundidos del vientre, pensando en aquel café que tomaremos juntos. Caminaré por las avenidas grises de un París radiante, en búsqueda de aquella librería española, en búsqueda de aquel libro agotado que nunca he de hallar. Tomaré un mate en el café argentino del Boulevard Saint-Germain. Miraré hacia un lado, hacia atrás quizás, y estaré de nuevo en mi Buenos Aires perdido, en mi Buenos Aires herido. Caminaré por las calles, las plazas, las iglesias, el río y lo demás, deteniendo la mirada y el zapato en las casillas de mi vida esbozada con la tiza de colores en la acera, y alcanzaré el cielo. Tomaré una copa de vino tinto y con un viejo tango, deslizada entre la sombra de un diván oscuro, me olvidaré la hora, el lugar, el tiempo. Me olvidaré de ti que jamás estás. Caminaré por fin hasta la madrugada, escucharé mezclarse pájaros y estrellas, mi corazón colgado de tanto caminar, y tomaré un café, el último del día. Gracias.